Si mi kuminsá ku e pregunta masha fásil, ta pasobra ta inosente. Nos a, mi ta kere awe e dianan aki ta maratóniko tambe, pasobra ta un pa un bo tin ku bo tin ku purba desbaratá loke a resta di Eerste Aanleg. So manera bo sa den Eerste Aanleg señor Zievinger a wòrdu deklará liber di vários kos. A keda un par kontra kual nos no tabata di akuerdo, p'esei nos a apelá kontra nan. I Ministerio Públiko di su banda no tabata kontento ku e e vrijsprakennan ku nos a haya den, òf ku meneer Zievinger a haya den eerste aanleg. Anto OM tambe a bai kontra nan, behalve un kos over di witwassen, di labamentu di plaka ku nan no ta akusá meneer Zievinger, ku nan mes a laga kai. Dus, ya. P'esei e tabata maratóniko i eindelijk Zievinger ta e úniko di e verdachtenan, ta e úniko di e verdachtenan ku kasi bo bisa nos mester a hasi e kaso meskos di eerste aanleg ful di nobo. Si bo skucha di e otronan ta dis pa un òf dos kos ku a resta ku no no tabata di akuerdo riba esei diskushon ta bai. Dus p'esei mi ta kere esun di nos tabata hopi largu tambe esun di mi kolega, Rea bo lo papia kuné ku rato. Pero Ta tin un aspecto cu a hala mi atencion, cu ta e parti di oplichting, cu con por ta posibel bo a declara den prome declara e dosnan cu lo supuestamente traha nek liber di oplichting y toch ta acusa bo cliente di esey. Claro, pasobra wak, ta algo cu mi cliente, manera mi a splica, mi cliente no por nunca, por ehempel, a traha un ministeriële beschikking riba su mes, of traha un optiebeschikking riba su mes. Tur esey ta sosode, tur e control di documentonan etcetera, tur a sosode na departamento di di infrastructura, dus dip y planeacion. Antobra, kico a pasa ta, manera bo mes sa, den prome instancia nan a persigui tambe ex director di dip, y tambe un otro persona cu ta traha na departamento di Meneer Zievinger cu ta tin hopi contacto cu dip. Anto obra nan ta bisa ta nan con en conhunto a comete delitonan. So ta un delito manera bisa Meneer Zievinger e ta nenga cu el a hacié pero si el a hacié mes e por hacié su so e mester a hacié cu un hendenan. Anto nan dos a worde declara liber. Ministerio Publico no a bay den apelacion contra di esey. Anto ora loke ta resta ta imposibel ku bo ta sigui persiguí meneer Zievinger pa kuné. Ke men p'esei esei esei ta un punto importante. Meskos e kuestion di di fraude ku FCB over di ticket ku nos tabata bisa bo sa kòrda bon no ta meneer Zievinger a skiba e chèk no ta meneer Zievinger a hasi pago ke meneer Zievinger nunka no por a hasi su mes strafbaar na na verduistering. En nos ta nos ta nos ta hopi positivo kon e kaso ta bayendo kon e tratamento a bai awe. Awor nos tin ku warda un par di otro verdachtenan ku nan kasi a trata mañan. I djaranson nos ta bek mainta, no ta bai ta asina largo, pa dis un reakshon di parti di Ministerio Públiko. Nos komentario riba esei, e último palabra di parti di e sospechosonan i despues ku hues ta bai stipulá fecha pa ku e desishon. Oke, sí. Nos ta papia di enrikesimiento djesun tereno segun e spekulashon ku ta tin. No, nos a kuminsá na korigí e ponencia ei ku no ta kuadra, pasobra ta un algun algun kompania señor Suzebeek a lanta ku a pidi tereno. Entonces nos a kuminsá na korigí tur eseinan, pero loke nan ta papia di enrikesimiento ta ku esepshon di un Kompania ku a wòrdu bendí, señor Susebeek a eksplotá i ta eksplotando tur su terenonan i tin su negoshinan. I esei no tin nada malo kuné. I esei ta mas tantu tambe loke a wòrdu tresí dilanti awe pa pa desbaratá eigentlik e ponensia ku pasó pa bende un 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 negoshi, aandelenan den un un den un NV a wòrdu bendí, anto ku a gana plaka ku esei, ku esei lo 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 ta algu strafbaar. Entonces esey ta loke eigenlijk mas bien den hopi palabra mester a wordo splica pakico e no ta asina y pakico e no ta e no ta un acto castigabel. Pero bo a menciona den ki bo keda riba e punto ey mes bo ta menciona ki ta un formula formula fiscal cu a wordo conseha na bo cliente. Corecto, paso den primer instancia wak formulanan fiscal ta conan cu bo tin hendenan ta specialisa den dje ta ta traha structuranan asina y esey a wordo utilisa den esaki. Pa cual motibo bo bo bisa ampa si bo a usa un cos asina ke men bo ta purbando di sconde placa? Pasobra na final di dia tur hende por tabata sa y nan a haña sa di ken e placa ta. Entonces mi ta kere nos nos. Nos a hasi un bon trabou, hopefully Hof a komprondé mihó bia aki tambe kon e struktura fiskal ta hinká den otro pa korigí loke inisialmente no a wòrdu komprendí.